Iya waktu na de pagaga sampaja bu, may garupana na pake tawe ang kaloko batuin apa mangiloko batuin nasa puangi matoje. Ito ang kaloko to aje ang kamana sampajang iya na ipake we. De na to pake liang aja na. Tapi katoto to nasa iya aku ba mana puang de na wa dotoro de na waga ito sigilinga to tak nanya tu. De Pak makai kata termasuk tu paya kaserena oleh ka Iwan ni rolo mana buka pole ka Kalimantan kata tanai ka nasa macicito kita sudah ku macici enggak na perhatikan nasa macicito sudah ku macici enggak nasa angkat aja ciciku Pak Ustaz ang kami itu maka ada musyrik maka dah kak mari nasa apa uyakini ciciku Pak Ustaz maka dah makan jasa diku pakai kaaga kanja nah Makura-kuram itu padahal apa saya cari dia memang susah. Itu cincin yolo ina Nabi Musa. Itu batu di dunia itu kami itu yang menyala. Ya kigi sewe itu kami mato dan itu alinnya itu Fortuner. Itu ratu juta. Jadi memang nasang makanja-kanja tu saya dikopaki Pak Ustaz. Maka dah makui iya rokok agama Pak Bu, iya ko manfaat sinin na pancaji po ngala ta'alang kamana manfaatna. Demi awat di maka dah iya ropas salaka. Walengi contoh. Iya ko makadaki sinin na yang ga papole manfaat musyrik manang aja lalu natan Pak berapa diulu. Aja na tanre Pak Bura apa iya ko manre Pak Bura maka da pura kak manre Pak Bura nasa upat diuluku namo iya tu musyrik to ni gerehe demi nokor to mapasandre to makanya tu doktoro makanja maka dai mengobati sakit kepala dia itu nah kada menyembuhkan tabahang ya angka kaparate uko dilalangnya tita maka datu mengobati kanker. Dia itu nak kada menyembuhkan kanker. Di semua senaburai, leng itu naburai, leng ina pasau. Jadi mak aja tak kada boleh nama murah kurustas 10 juta wajah, mape dia usau, nama kada memang obati dan nak kada menyembuhkan. Pakai jaki pahatai. Pak maka dia kata salahkan doktor, na sepura nama murah na dia usau, na labami diku, nama kada memang doktor emang obati. Dia nak kada menyembuhkan apa ia mampasawe Allah Ta'ala ia makbure akuragami taulino nah dia na ia mana na tau makbure sautu tapahangnya ya itu salah paham dia itu gak dia gak pak nang ketuma tempel oko tu mengobati ya kan tu mengobati kanker mengobati sakit didi mengobati kolesterol kemana tapi dia itu nak kada menyembuhkan deh nah Tapahangnya jadi aja ya natu ampai tu mak bismillah ko to memang re Pak Bura bismillahi syafi la syifau illa anta syafi. Nah, ya ribaca. Aja na tapayan ribawa. Ya palamero. De. Bismillahi syafi la syifau illa anta syafi. Bismillahi syafi nasabasan na po ng Allah Ta'ala ya Mak Bura. Iya kumakadaki sitongan wilawi baraka na iya gagawan rewe idi mi petu makburah la syifau illa anta syafi dega gawat di pasawi la sakku dega gawat di makburah ko tanya idi mi petu po makburah ayo nanti baca ya iya ku yan re Pak Bura lala pengantar nih istilahnya pe ko na pamasigi po ngala talian re na sau pakamasena apa iya kene Pak Bura mani pasawi tay pa de naga doktor malasa de nagaga nangka ahli kanker na kanker jadi tapahangi imakiro iya na tu tahu angkat tahu iya na tu ampai mak dupa Pak Bura angkat manre kapsul angkat topang maka daki di sandro mapat diwatangi tahu angkat tahu Mak Bura Pak terimi bali bola anak nam kadang gore magitu mapat diwatangi je mako ni cinampa magani saya paja aja nih dere dia nagisay magay Pak dong
Iya ko doktor dia nakalangiro nasa boy piko carana dia nagisinasaw. Nah, angka memang. Aja tak kada sandro. Iya dia Pak masalah makan mana ngi sandro, pangasa sandro to. Iya. Nasa sandro aga, nasa sandro pangasa. Tanya sandro ko pangasai, maka dai tabib basarana Pak Bura. Tau Mak Bura. Iya tu tabib mega rupana. Iya mi yasangnya sandro ya tu matapue. Napa itu dan sama majin lebih matin roman takuna. Saya wardi alamullah saya ko. Tadi tapi kata wardi alamullah saya ko. Anak walimu ye. Padahal dia anak nama hati nasa anak walimu. Pak itu ko sandro dua mi ko tanya wardi ala anak wali. Iya itu. Atau gesang-gesang. Itu. Jadi makwam itu sitongan agama Pak Bu naro. Jadi iya ko angkat tahu mak paburai dengan syarat maka dah mapat disikuna doangi. Dia nama rigaga tabibnya senengnya tuh. Cuma dia pakai doa. Iya ko pangasa Pak dokter lo mati ya tuh. Mega apa maka dah dia lo mas sandro, memak lo maruyah. Namunya tuh sandro tuh. Paruye ayat tuh na baca. Dek. Apa angkat tahu Pak ya koles ibu kunna nasami polo ibu kunna na dongi we na sapurui rewa pe mak buku ya ko dottoro de nule dapi apa iya dottoro fisik nah netu ampai maraji to engka tu tahu malasa Pak maraji de ga dottoro bule borai tahu malasa perasaan Pak de ga dokter perasaan Dega, makan lagi dokter jiwa dega. Yang penang tahu pacam buruk dega Pak Burani itu. Karena kata wapat dia tidak Pak Bura dokter itu. Dega, kita tanda di burai ale taman rasai. Ia na tu ampai angkau ko agamai Pak Bura. Kega, ia nang kata umat tojo hati sur pegai baca inna ataina surah Al-Kausar. Tapi Al-Kausar to ya ko dia apa Al-Kausar inna ataina na tapala. Ya ko dia tapala inna ataina mate bawan. Nang kasura de gacau ponco. Itu iya tu surah Al-Kausar makan jalan anak-anak mewah kong kai podangi bacangi surah Al-Kausar. Tawaru-waru sapru-sapuru tawaru-waru isarana. Nasaba iya tu surah Al-Kausar patenangi atina nabita wattunna mate anak arwane ne sang Ibrahim. Mati anak Nabi Tamasar kasih nyawana. Surah inilah yang dianukan oleh malaikat untuk dia baca. Na tenang natina. Iya tiak ko mapasawa ka na ladda majacu ace. Ubaca na atena. Biasa na podak guru ta kada baca ina atena na. Akatan niro kapala ena pamu baca na atena. Merepak-repak to sa tenang. Malupi ko na maladda bombangi baca na atena. Iya kumala de bombangin na dito pamujok ka usaha kang mugis say wetasi bacangin na atay na napamupano. Iya nanti di makunre ko tumak batte talo na madari tumak batu. Iya tu tabacangi de tu nak batu. Iya. Ya ko ciaki nak batu talo ko mak batte tabaca na atay na. Iya tabe tapangi tabaca na atay na de tu nak batu. Ya to tu pak palupona. Angka gagay bisay daging maka dakit ibisay sara ina atena to miti baca ina atena miti baca kumaka dete bisay sara way pacapuran na tu daging ku bisay balewe bisay bacang ina atena na petari way pacapuran na pelodo de na makanya itu de na bo itu Pak Burhan anu na istilahnya itu ina atena dia itu ipake manasuki nama nade nama nasu mamatai madari tu makan nama licet nanre nama palamopi aja na tatu pinna alabani pa jcd tabace na atena na tatarok ya se na pasampon oring aja na tapatu ya nama cekke oring itu manasuti itu nanre lalam makutiha iya jadi itu Pak Bura pada mi itu kong kalakai pacandringan ya matu tu Pak dongan Toliang kalakai tuli magala ka jili-jili melo ka bayne-bayne. Nama kura duina. Mu ya roci dede to na kampo na melo si tambai wi. Tabacan ni tapi engkau wattunna kega nareko subuh juma pamulangi. Ulang hijriah. Pada matu pas satu Sya'ban. Matu ko pas Jumat bukan satu Sya'ban ya, Jumat pertama di bulan Sya'ban. Jumat pertama di bulan Rajab Makruh. Jadi Jumat pertama di bulan Ramadan.
subunna yaki buarangi we pella napai garu ni bacang inna ansalnahu tapi ro bate garu ipangolok ipaccenelokwi aratawap kumatawapa itawe sigilinga si bawa ara jarum jam pa itu ko jangi makui putarana ia ko tawapa makui jadi yadu mengikuti aratawap ni bacang inna ansalnahu napaya tetu ke sinru ko tangana paja pi macenne napayak kamenre na bacang inna atena napai pinunga sesan na matu iero inung icedde namo si taggo yang penting kaya na sesa yan na ruino ni baca tu na atena insyaallah degaga arwane malak mak baine ko yatu na baca den na baine la kaita ko yatu ta baca insyaallah yatu Pak Burana makanya di arwane upasangi ta capuri kopi ta ko subuh Jumat